ophaya nisithandazela nina mama uthole nithandaza ngokwenu phaya nomama umthwethafa dilelinye pha kwelasebe lalo masalela mna pha nisithi uthina ngangaske zenithi kunawuphelelwa ngamandla kungasweleki imlandeli emkhondweni wenu nanisitsho nisishopha kuthi sizigildas kwelasebe ndingomnye walo masalela ndizothatha loo nto leyo ke kuwe ngoku mama uthole ndizothi kuwe izalisekile ke lo mithandazo ngoba ndilapha ngoku njengesalela ndilapha ngoku kulo mthandazo ka sisasiphambukeni sendlela ngoba sisasiphambukeni sendlela ngoku mhlambi yicawa yokugqibela kulonyaka lesidibene ngohlobo singama Losaba amagosa bona kufanelekile okubana ngaba masibe lapha kwelikhaya phambi kwento balaba sithi siye kwindawo zethu zo apho sizalwa khona kwathiwa ke makuzoma mna apha kuthi office yecawa ngoba kukwi office ecaweni efuneka ugobe kuyo office xa ithethayo ugobe ioffice xa ithethayo ithe ioffice masibe lapha ngoku ukwenzela okubana ngaba sesithi xa sisehlukana siyazi okubana ngaba nokubana ngaba kunokwenzeka ntoni napha ebomini kodwa sibe siyazi okubana ngaba besizile uzongenisa umthandazo indumiso zika David 8 apha kukho amagama asiceleleyo apha ndiza kuchasa nje lo mthandazo ugqitywa ukwenziwa ngumama uNqayana emveni koko sithandaze sonke Siphilise ukuze silinqule igama lakho ithanye version siphilise ukuze thina singemki kuwe ngimncane lokho kubana ngaba mama uthole ndizibeke zombini ezi zinto kwaBhayibhile zesiXhosa bendikhe ndasifunda kabe ithanye iBhayibhile ithi siphilise ukuze thina silinqule igama lakho ithi enye version siphilise ukuze thina singemki kuwe itsho lento okokuba babesuswe yintoni na iBhayibhile ayisichazeli ngalonto ngoba iBhayibhile inomkhuba fokwelodala ombi wokusithelisa information singaze siyazi okokuba ifuna ukuthini na ukubesitheleyo apha okokubana ngaba imntwana imbangi yokokubana ngaba aba bazalwane bathi siphilise ukuze singemki kuwe isithele loo nto apha kule passage isithele loo nto leyo iBhayibhile ayichazi loo nto leyo akaniveza iBhayibhile kodwa nje ithi siphilise ukuze singemki kuwe and therefore loo nto leyo indibangela okokuba mama uthole ndithi aba bantu aba ngabantu bebencamathele kuThixo and therefore ngenxa yobude bayo indlela banqubeka ngoba bayangqubeka abantu nalapha ecaweni bayangqubeka abantu kodwa bathi basangqubeka kulonto bangqubeke kuyo iBhayibhile ingayichazi yokubana ngaba into nabathi ayona nto iyaba iphila of strength isichase ukuze singemki kuwe ukubana ngaba noba sibhudwa yimimoya ayona nto sicelayo kuwinye yeyokubana ngaba okokuba nje uthe wasiphilisa asisayi kuze simthe and therefore into soyithetha kuwe mama uthole sizokuthi kuwe ukuze uhlale uThixo umxenge uThixo umane umcalela okokubana ngaba
eyona nto endiyicelayo kuwe Thixo yeyokokubana ngaba undiphenze amandla wokokubana ngaba ndikwazi ukuthetha nawe. Loo nto leyo iya kundibangela okokubana ngaba mna ndingaze njoba nje ndasiya izinto zonke ndalandela wena because of unguThixo. Ngoba ndalandela wena inye nje into endicelayo kuwe yeyokokubana ngaba nje undiphilise ukuze mna ze ndingemke kuwe. Yesu Kristu inkosi yethu. Amen.